Uy, Coco, ¿qué pasa? Qué fiera. Es verla esa fiera. Ahí se liará. ¡Ay, Coco! ¡Ay! Se ha liado. Ay, no, ha vuelto a salir. ¿Dónde está? ¿Dónde está la lengua, Coco? ¿Dónde está la lengua? Hola. Ya está. Ay. ¿Qué ha pasado, Coco? Mira, se le ha salido hasta la venda. De la emoción. Es la venda, no, era su patita. Ay, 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 ay. Ay, ay. No le gusta la rumba, ¿eh? ¿Qué ha pasado, Coco?